My people, this one pain me o. Yul Edochie 16 years old son don die. This one, I no know how I go take start am. They say this boy wey una, you know say for January, May Edochie and im husband wey be Yul Edochie, they come post this boy, they celebrate am for January, abi na 23rd wey im, or 31st wey im turn 16 years. This na first son of Yul and May Edochie. Una know say they get four pikin, three boys and one girl. Na im, im first son wey turn 16 don die. They say this boy know book well well. In fact, they say for im class na im dey carry first. They say im sabi book. And they say im get respect. Say na good boy. The best thing wey e dey do na to read o, read, go play ball, go church. They say na where you go see am. They say na him be this one wey wear cloth wey dem write 71 o. Na him still be that one. They say him get exam for Wednesday o. On Tuesday night, him read o until midnight, until early morning of Wednesday wey him waka go exam. Him go exam finish o, come back, eat finish, relax small, come say make him go join him friend where dem dey play ball. They say na for there wey him dey dey play ball o, na him dey no know wetin happen. Him come fall, dey unconscious where dem dey play ball. They come carry am go hospital wey dem dey call Mother and Child Hospital for Lagos o. They say doctors, everybody dey do everything wey go use make am wake up. They say e no wake up. Na so this boy take kpai. This one pain me o. Sometimes sef, e get wetin dey happen, eh? You come dey ask God where you dey wey all these things dey happen. Una know say im mother still dey go through wetin Yul Edochie and that Akpapu Judy wey put am through. Na im this one come happen. I know say a lot of people now go dey talk say na Judy do this thing. We no know who do am, but anybody wey do am, God go judge am. People dey talk say now Judy go dey happy, but Judy, you no go still win. Even if say God allow this thing to happen, God allow this thing to happen, na him wan teach Yul Edochie some lesson, or dem go learn something from this, both the mama and the papa wey be Yul Edochie and May Edochie. E no dey good make person dey bring im family outside, everybody go chook mouth. Even people wey be say dem no dey happy for you fit go do something for your pikin, make dem say na Judy do am. But Judy, you no totally dey innocent. You know say you dey brag for your friends say that thing wey May Edochie get, say you go get am well well. You know say e get sometimes wey be say you go dey talk something, e better make you shut up. You no know wetin go happen tomorrow, and that thing wey you talk, people go talk say na this thing wey you talk, so you do this one. My people, na him I say make I come tell una o, make una go dey console May and Yul Edochie. This one pain me. How pikin go grow reach 16, nearly him go reach 18, na come turn to adult official. Na him this thing come happen. My God, may God console this family o. May God console May Edochie. I no know how him go dey feel now. Chei, God abeg, may he give am strength. And I still dey beg, make dem use this time make peace with each other. You know say any family wey be say katakata don enter, na so devil dey enter pion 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 anyhow. Abeg, people wey dey talk, make una leave May and Yul Edochie, make dem mourn their son. If you go for the Yul Edochie comment section, people just dey abuse am. Why una dey abuse person wey be say him lost him son? Nobody dey perfect. Abeg, God, Baba God, abeg, may this pikin so rest in peace. If na person get hand, make this pikin dey pursue that person. If no be person, make him so rest in peace. Amen.